Stihiyные бедствия. Tabiiy afat, felâket. Разрушение от землетрясения. Zelzeleden olğan yıqıluv, viran. Пострадать от пожара. Yanğından zarar körmek. Началось сильное наводнение. Küçlü taşqın, suv basuvı başlandı. Идет страшный смерч. Qorqunçlı qasırğa, üyürme kele. Tabiy afatlar, felâketler adamnıñ ömrü ve sağlığına pek telükelidir.